Penasaran dari tadi, kayak ada suara kresek-kresek di dalam. Itu apaan? Iya, kayaknya kok perasaan dari tadi nggak enak. Lagi main HP kok kayak ada suara jalan, tapi kok nggak ada. Ya, ini rumah kosong ini, rumah dinas pajak yang udah kosong sekitar 3 atau 4 tahun, nggak terurus sama sekali. Rumputnya itu, tumbukan apa ini, nggak tahu. Astagfirullahaladzim, siapa itu? Ngapain kamu? Ngapain kamu? Keluar, jangan di situ, keluar. Oh, kirain siapaan. Oh, ini orang kurang seon lebih sekilo kayaknya. Pantesan dari tadi kok ada suara kresek. Aduh, sampai deg-degan ini.